Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf-ur. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawfni tiqpov aqduimaf muiqdui dui-eu arnan aryamq tiqpov par za-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, Maqtaeq 6 yawhuiq 18 yawzaq 21-anr nae 35-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Jarlif ardeuv heu-anr nymr ngar maqgeur. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq aryamq jav ngae gui nya mae. Aerkhawf Jarlif heu tsanr lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr haw-awr nae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer garkawv kawv ma aqgeu jeq-eu garkawv ghaq yurgeuf paq nga laer aernar, heulof-aer taqtaq-euq ma. Aqdui jirdzov maqbyaer-eu zaqkhav-anr dur mir-a lor. Aqdui jirdzov maqbyaer-eu zaqkhav-anr dur mir-a lor laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maqaer ngar maqaer heulof-aer pyeuf haw dur. Aqjox-aer pyeuf haw nga laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nyani pyeuf haw dur. Tsawrhaq tiq ghaq nav nae nawq-anr nuima lavpaer naeqlaf-eu baqdanae, nawq-anr dawq yawdoer ngaeqnaeq laf-eu baqdanae, maqmuiq-eu jeq mrnaeq laf-eu baqdanae, tsawrhaq khoerghaq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nyani, yawqha nuima lafkhoer nuima khaqjawv ni khoerghaq-anr taef-aer nuima paerpaer jawr haw maqlor. Maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-anr nawq nae nuima paer-eu baqdanae, khoerghaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu gharduq khoer aryamq armyavni yurle. Tiq ghaq nav 5 khof ghae-awr nae, tiq ghaq nav 10 khof ghae-awr nae, maqngeur nar tiq ghaq nav 20 khof ghae-awr nae, khoerghaq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu jeq javlar-euq mae. Teumirnae iqnan khawfni iqbax pyaeq-eu garkawv heu-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Uqshoe aertaq dzeur yaf-euq Maqtaeq 6 yawhuiq 18 yawzaq 21-anr nae 35-anr keuvni, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, jirdzov maqbyaer nya-eu zaqkhav tiq ghaq-euq garkawv-anr tafler-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer hawngae, smq deuv-aer maqngeur nar smq tiv-aer heulof-aer birpav taq-euq ma. Yawbae tiqtiv arlawq, yawbae tiqdeuv aqduimaf hawlar kar-eu. Aqgeu jeq nga laer aernar, yawbae tiqdeuv-aq heulof-aer mawrlar-eu mae. Myaq duidui-eu jirdzov byaernaeq-euq mae laer mawrlar-eu mae. Aqsurghaq nae aqsurghaq-anr byaernaeq-euq nga. Jarlif heu tsanr aqduimaf haw ngae tiqjawr, yawzaq 21-anr nae 27-anr keuvni heulof-aer mawrlar-euq mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, yawzaq 21 hawr-eu 22 lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, Yeqsur jawrgar Beqtuvluv lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr tiq ghaq ngaq-anr tiqpov sar-iq tiqpov mrlaeq lar nar, armyav pov keuvni ngar iqbax yapyaeq naeq ta. Shiqpov keuvni lor. Yeqsur aer-eu, Shiqpov keuvni taef-aer maqngeur, 70 pov siqdmr keuvni mae laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, iqbax pyaeqnaeq-eu garkawv, armyav pov iqbax yapyaeq naeq lar laer narhaq lar-euq mae. Khoernar, ghaqkhaer Beqtuvluv aqjox aernaeq nga, Shiqpov keuvni lor laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, shiqpov keuvni iqbax pyaeqnaeq-eu ma laer maqgar duidui mir-a nga laer noeq-eu paq. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer Beqtuvluv-anr aerkhof naeq-eu, Shiqpov keuvni taef-aer maqngeur-a, 70 pov siqdmr keuvni mae laer aernaeq-eu mae. Khoernar, yawjeq majeq garkawv tiqkawv-anr ja-awr nae, ghaqkhaer Beqtuvluv-anr aernaeq-euq mae, maeqnaeq-euq mae. Yawzaq 23-anr nae 27-anr keuvni aqduimaf tiqpov parhaw-aer kar-eu. 23-anr nae 27-anr keuvni heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq heulof-aer mae. Tiqpov-aq, sanqpaq tiq ghaq aqyawf-euq zaqkhav deuq naeq-aer jirjov sawr tsaq-eu laer noeqtsaev-euq mae. Aqyawf jirjov sawr danqbae ngae, aqyawf-anr pyur arlam dav-eu zaqkhav tiq ghaq-anr aqyawf jawrgar sheuqur laf-euq mae. Zaqkhav khoerghaq jirjov maqtsoeq tsaev nya-a. Khoermirnae, aqyawf-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq miqsawrzaq dawqtawvluf maqaer, aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf maqaer, anqdzae jir-awr, jirjov bitsoeq tsaev-eu gharduq sanqpaq nae dawq bif-euq mae. Khoerngae, zaqkhav khoerghaq sanqpaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Sanqpaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr tiqkhaeq or naeqlaf siq. Ngar jirjov dawqtawvluf tsoeqtsaev jir ma laer shar-euq mae. Khoerngae, sanqpaq ghawqshaq gaq-awr jirjov byaernaeq-awr bighof ir-euq mae laer boftaq-euq mae. Arnavni muiqnya, aqyuif aqnyir deuq. Jarlif-eu tsanr garkawv heukawv lafkhoer anr-eu Sanqpaq Miqyaer mae. Hawr-eu zaqkhav heughaq aqdui tsawrhaqzaq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Zaqkhav heughaq Sanqpaq heughaq-anr pyur arlam dav laer yawzaq 23 lafkhoer aertaq-euq mae. Arlam khoer-aq, aqyawf bifkhof naeq-eu gharduq maqanr-a, maqbif khof naeq nya. Aqjeq mirnae aernar, pyur myaq-eu baqdanae, de, pyur myaq duidui-eu baqdanae, aqyawf bifkhof-eu maqanr-eu baqdanae, Sanqpaq-anr tanqsar-euq mae. Sanqpaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr tiqkhaeq or naeqlaf siq laer Sanqpaq-anr tanqsar-euq mae. Ghawqshaq gaq naeqlaf siq laer aqyawf tanqsar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, pyur arlam heu-aq, aqyawf maqbif khof naeq nya zawr myaq-eu mirnae, aqyawf gardzaq mr-awr nae, arlawq, yabif khof-eu armyav nan armyav khof yamr la laer aernar, nyiq par khof arghaqni mr-eu maqngeur nar, aqyawf jirjov heu maqtsoeq khof jir nya. Teumirnae, aqyawf-euq gharduq jirjov teu tsoeq khof jir nya-eu gharduq, garma maqdanr-a, maqpyeuf ler nya, maqpyeuf ler nya-eu gar pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-aq tiqgar-iq noeqtmq khar maqza-eu mirnae, Sanqpaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf sher laer tanqsar-euq mae. Sanqpaq heughaq aqyawf siqnya mae. Aqyawf zaqkhav heughaq jirjov maqbif khof nya laer. Teumirnae, Sanqpaq heughaq aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf-anr bae jirjov khoer maqbi tsoeq ni byaernaeq jir-euq mae. Jirjov khoer byaernaeq jir-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq heughaq-anr hawngae tiqjawr yawr-ir muiq-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, tiqpav taef-aer tsoeq khof naeqlaf laer jir maqaer-aq, ngaq bymr bymr gar tiqbymr taef-aer tsoeq khof naeqlaf laer khawf maqaer-aq, aerkhawf dawqtawvluf aerngeur-ir laer, maqpar tsoeq khof aerngeur-ir laer, jirjov khoer byaernaeq-euq mae. Arnavni muiq-eu nga, aqyuif aqnyir deuq. Garkawv heukawv-anr hawngae tiqjawr aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq Miqyaer ghawqshaq gaq naeqlaf-eu gar mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf iqbax anr-eu mae. Iqbax khoer aqdui tsawrhaqzaq gharduq kan duidui-eu mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq iqbax khoer pidzae nyani gharduq garma tiqtsanr-iq maqdanr, tiqkhanr-iq maqdanr. Yawmuiq jeq arnavni mr khawfni iqbax lafkhoer nae maqbuq-ir nya. Arnavni laejae khawfni iqbax lafkhoer nae aqdui tsawrhaqzaq deuq maqbuq-ir nya. Yawqghaq yawqnavluf iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, iqbax heu-anr buq-ir nyani gharduq garma tiqkanr danr-eu taefmae. Khoer-aq, aqduimaf-euq gharduq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-euq gharduq lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 13 hawr nae 14 lafkhoer aqdui haw-aer ngae tiqjawr heulof-aer mawrlar-euq mae. Yawbae nawmaf Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu uqtaf, zanrdawq khofdawq maqjav-eu baqdanae maqaer, nawmaf-euq iqbax baqdanae maqaer, saflar shirtaq-euq gar dur-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Miqyaer nae nawmaf-anr Kali naeq-aer bidaef lar-euq mae. Aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq jirjov bofanr taq-euq sheuqghaq hawr-eu jirjov ya coeq-eu zanrsanrkhof dawqtawvluf-anr lafyaf khoertav taftaeq-awr, aqdui-euq jirjov aqyawf lavbyov naeqlaf-eu mae laer aertaq-euq mae. Garkawv heukawv lafkhoer sanqpaq ghaq aqyawf-euq zaqkhav-anr jirjov byaernaeq-eu lof-aer, iqnan Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq laf sher, ghawqshaq gaqnaeq laf sher laer tanqsar ngae tiqjawr, aqduimaf-anr yawqngaef-aer iqbax pyaeqnaeq laf mae. Garkawv heukawv-aq heugar jir nar yaw-aer muiq mae. Iqbax pyaeq-aer nae jir nar yaw-aer muiq mae. Aerkhawf ni nyiq deuv tiqdeuv, nyiq tiv tiqtiv-anr parhaw ha ngae tiqjawr, gaqgeu jeq-eu garkawv mawrlar nga laer nar, jirjov coeqnaeq laf laer khaqnaeq-eu garkawv mawrlar-eu mae. Jirjov coeqnaeq laf laer khaqnaeq-eu garkawv heu-aq, yawzaq 28-anr nae 30 keuvni-anr aqduimaf haw ngae tiqjawr mawrlar-euq mae. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, nymr povjawr-aq, aqyawf aqcawq-anr jirjov dav-eu gar nae nymr-aq, aqcawq aqyawf-anr jirjov dav-eu garkawv mawrlar-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr jirjov dav ngae tiqjawr, aqyawf aqjox-aer mrnaeq-euq nga laer, yawzaq 28-anr nae haw ngae tiqjawr heulof-aer mawrlar-eu mae. Khoernar, zaqkhav khoerghaq ghof-ir-awr, aqyawf-anr pyur 100 byav taef-aer dav-eu aqyawf-euq cawq zaqkhav tiq ghaq-anr tanqpuq-euq mae. Aqyawf-euq cawq khoerghaq-euq kuqbyanq-anr aqyawf tsuv-awr, ngaq-euq jirjov coeqnaeq laf laer khaqnaeq-eu mae. Aqyawf-euq cawq zaqkhav khoerghaq pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr tiqkhaeq dawqnaeq laf siq. Ngar nawq-anr jirjov coeqtsaev naeq ma laer shar-euq mae. Aerkhawf, khoerlof-aer shar gar maqnarhaq naeq-aer, jirjov maqtsoeq tsaev khoerkeuvni tanq-anr nyaef ur-awr bijawr-euq mae laer boftaq-euq mae. Pyur armyav dav laer, 100 byav de, 100 byav. Aryamq khoeryamq lafkhoer bala oeq siq gar mr nar, 100 byav khoer-aq dovlar mae. Teumirnae, aqyawf-euq tsawq zaqkhav heughaq-anr aqyawf aryamq bifnaeq nar, bala oeq siq lafkhoer nar, aqyawf-euq jirjov khoer coeqcaev jir naeq nya mae. Aqyawf uicuiv or of-awr nae dawq nar coeqcaev nya mae. Aerkhawf ni maqngeur-a, maqdawq naeq-a. Ghawqshaq gaqnaeq laf sher, tiqkhaeq dawqnaeq laf siq laer, aqyawf nae sanqpaq khoerghaq-anr tanqshar-euq lof-aer, aqyawf-euq tsawq zaqkhav heughaq aqyawf-anr tanqshar-euq mae. Aerkhawf ni, aqyawf-euq tsawq zaqkhav khoerghaq-euq aerdawq-anr aqyawf narhaq mae lor. Maqnarhaq-a. Arsaq saq-aer ngae-a, tanq-anr binyaef ur-awr nae, jirjov maqtsoeq tsaev khoerkeuvni tawq lafkhoer bi ur tawq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf yawqhar yawqha-euq mawrdo-anr mawrlar mir-a. Nawmaf khawfni yawqha-euq mawrdo mawrlar taef-a. Aqjox ghae-eu jeq mawrlar nga laer nar, myaq tiqpav aqduimaf, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq-anr ngaer nya mae. Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr aqduimaf mawrnya mae. Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer aqduimaf khawfni aqcawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nya-eu gar mawrlar-eu mae. Heu-aq aqjeq mirnae nga, aqduimaf ngaer-euq mirnae mae. Aqduimaf iqbax lafkhoer daefluf ngae, Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer iqbax pyaeqnaeq laf-eu garkawv aqduimaf ngaer-euq baqda mirnae mae. Miqyaer yawf ngaef-aer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae laer aqduimaf ngaer-euq mirnae mae. Khoeruqtaf, aqduimaf nae kakhof-eu jeq za-euq heu-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq heu-aq, aqdui nae yawmuiq jeq mr-euq gardeuq baqdanae maqngeur-a. Aerkhawfni, Miqyaer aqyawf aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Iqnan aqduimaf ngaer-eu baqda mirnae mae, ngaer-eu baqda mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer anr-eu zaqkhav heughaq lawnmr-aq, aqyawf-euq tsawq zaqkhav khoerghaq-anr iqbax maqpyaeq naeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer anr-eu zaqkhav heughaq aqyawf-euq tsawq zaqkhav khoerghaq-euq jirjov khoer maqbyaer naeq-a. Aerkhawfni, bitsoeq khof-eu gharduq maqtsoeq khof-eu khoerkeuvni-aq, tawq lafkhoer bi ur-awr bishaq-euq mae. Ngaer-euq mae. Aqduimaf zaqkhav heughaq lof-aer maqghae ni daefkar-eu, aqduimaf-anr mrlaeq sharca taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqduimaf iqbax pyaeqnaeq kar-eu, Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui khawf aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq kar-eu. Hawr-eu smq tiv tiqtiv smq deuv tiqdeuv aqduimaf garkawv heukawv lafkhoer mawrlar-eu tiqjeq-aq aqjeq nga laer nar, yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq nga. Aqsurghaq-anr yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq nga. Yawzaq 31-anr nae 35-anr keuvni haw-aer ngae tiqjawr mawrlar-euq mae. Zaqkhav heughaq aqyawf-euq cawq zaqkhav khoerghaq-anr mrnaeq-eu gardeuq-anr sanqpaq-euq naqbawr-anr gaq keuvle-euq mae. Uqshoe ardanqbae ngae ngar aer-eu lof-aer sanqpaq heughaq Miqyaer-anr dur-eu mae. Teumirnae aqduimaf nae mrlaeq sharca taq-euq jeq dawqtawvluf aqduimaf yuryaf nya. Yawqjeq yawqnavluf Miqyaer mawrluf-eu mae. Miqyaer maqmawr nya-eu, Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer mrlaeq sharca taq-euq jeq dawqtawvluf Miqyaer siqnya mawrnya luf-eu mae. Teumirnae garkawv heukawv lafkhoer sanqpaq khoerghaq aqjox janrnaeq nga laer nar, yawzaq 32-anr nae 34-anr keuvni haw ngae heulof-aer mawrlar mae. Khoerngae jawr, zaqkhav khoerghaq-anr sanqpaq kur-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Doer duidui-eu zaqkhav-or, ghawqshaq gaqnaeq laf laer nawr shar-eu mirnae, ngar nawq-anr khoermyav myav-aer dav-eu jirjov khoerdeuq dawqtawvluf ngar byaernaeq jir-euq maqngeur-a lor. Ngaq nae nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu lof-aer, nawq-euq cawq zaqkhav khoerghaq-anr nawr ghawqshaq gaqnaeq-eu maqtsaq-a lor. Sanqpaq khoerghaq aqyawf-anr nuima paer duidui lar-awr, jirjov maqtsoeq tsaev jir khoerkeuvni bikhaeq bikhav-eu gharduq tawq-anr binyaef ur-euq mae laer aertaq-euq mae. Yawawq-aer ngae tiqjawr, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-aq heulof-aer mae. Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer durni, aqduimaf khawfni aqduimaf-euq gardzer gartaw jawr-eu cawqdeuq-anr iqbax ya pyaeqnaeq mae laer aqduimaf-anr Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr nawq-euq cawqdeuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu khoer-aq, Miqyaer nae nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu taf-aer maqhuiqdzaeq-a. Tiqkawv khawf maqkawv-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Khoerlof-aer durni, arsaq saq-eu yawzaq 35 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Khoergar durni, nawmaf yawqha-euq maernmr-anr nuima lafkhoer keuvni iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nawmaf-anr khoerlof-aer janrnaeq laf taef-a. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu jeq-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bimr mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer durni, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq iqbax yapyaeq naeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr iqbax pyaeqnaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq jawr mae lor. Armyav ghaq jawrla? Kawrma-aer iqbax pyaeqnaeq-awq. Iqnan nawr iqbax maqpyaeqnaeq ni, nawq-euq nuima lafkhoer nuima paer paer jawrluf nar, nawq-euq gharduq khaqjawv ni ghae-eu jeq taef-aer jav mae, nawq-anr tsoeqlar-eu taef mae. Teumirnae, nawr tsawrhaq khoerdeuq-anr iqbax pyaeqnaeq kar-eu. Iqbax pyaeq-eu aer-eu tiqjeq-aq, maqawq-a. Aerkhawf ni yamr mae. Taqdawq aer lef nar, ไม่ง่าย แต่จำเป็นต้องทำ ไม่ง่าย แต่จำเป็นต้องทำ Maqawq-a. Aerkhawf ni mrpaq-aer ghae-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu laer ngae, yawshaq mae. Shaqdui dui-eu mirnae iqnan maqngaer ni yawqhar yawqha aernoeq naeq-eu gharduq khoer-aq, ngaq-euq iqbax myaq duidui-eu khawf Miqyaer ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae ngar khawf ni ngaq-euq maernmr deuq, ngaq-euq cawqdeuq-anr ngar iqbax pyaeqnaeq ma. Miqyaer ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer durni, ngar khawf ni ngaq-euq maernmr deuq, ngaq-euq cawqdeuq-anr iqbax pyaeqnaeq ma laer, aqduimaf yawqhar yawqha aernoeq naeq-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ghoe-awr, aqduimaf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr nae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer daef davlef kar-eu laer iqnan, yawnymr nymr laer ghae-eu aryaq heu lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.